Tugur vitna hefur gefið sig fram vegna húsbíls sem að brann í grafningi á föstudagskvöld. Þetta er fjórða dauðsfallið í eldsvoða í húsbíl í umdæmi lögreglun á Suðurlandi á innan við áratug. Kórónuveirufaraldurinn geisar nú sem aldrei fyrr um allan heim. Metfjöldi smita hefur greinst síðustu fjóra daga. Bretar hertu sóttvarnir í dag en þar er álagið á heilbrigðiskerfi nú meira en þegar útgöngubann tók gildi í vetur. Maður sem lést ásamt konu sinni í vélhjólaslysi á Kjalarnesi í sumar hafði haft áhyggjur á ástandi vega á landinu. Slysið hefur verið rakið til gallaðrar klæðningar á veginum. Verði frumvarp dómsmálaráðherra mannanöfn samþykkt verði mannanöfnanefnd lögð niður og taka má upp ættarnafn. Kona sem ekki vilja kenna sig við foreldra sína fagnar því að geta mögulega loks tekið upp ættarnafn. Netverslun með matvæli hefur margfaldast frá því sóttvarnir voru hertar á ný. Framkvæmdastjóri Krónuna segir að algjör sprenging hafi orðið í eftirspurn á síðustu vikum. Gott kvöld. Lögreglan á Suðurlandi segir líklegast að eldsvoði þar sem að maður brann inn í húsbíl seint á föstudagskvöld hafi verið slys. Hönnunargalli í tölvukerfi neyðarlínunnar olli því að símtal sem barst þangað á föstudagskvöld eldsvoðan skilaði sér ekki rétta leið og kom ekki inn á borð lögreglu fyrir hálfum sólarhring síðar. Lögreglu var tilkynnt brunninn bíl á jörð Torfastaða í Grafningi á hádegi á laugardag. Og í honum fundust líkamsleifar manns á fertugsaldri og hræ af tveimur hundum. Lögreglan á Suðurlandi telur sig vita hver hinn látni er, þó formleg kennsla hafi ekki verið borin á hann. Hann hélt þarna til í þessum húsbíl og búin að vera í þessum húsbíl í einhver ár við svegar bæði hér á Suðurlandinu og í Reykjavík. Lögreglan rannsakar nú eldsupptökin, en tæknideild lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu og réttarmeinafræðingur aðstoða við rannsóknina. Lögreglan hefur í dag rætt við 10 sjónarvotta og fólk á nærliggjandi bæjum sem ekki var vart við neitt fyrir en daginn eftir og gerði þá viðvart. Byrjum bara á öllum hugsanlegum skýringum og erum að rannsaka slys eða eitthvað annað og mjög líklega bara slys. Í gærkvöld kom í ljós að seint á föstudagskvöld, hálfum sólarhring áður en bíllinn fannst, hafði vitni hringt í neyðarlínuna og sagt frá eldi. Símtalið skilaði sér aldrei til fjarskiptamiðstöðvar lögreglu. Samkvæmt upplýsingum frá neyðarlínunni virðist sökin liggja í tölvukerfinu þar. Neyðarlínan vildi þó ekki veita fréttastofu viðtal vegna málsins. Allavega í mínum huga þá er það þannig að ef þú ringir í neyðarlínu þá færðu lausnina mála 1, 2 og 3 af mjög miklu fagfólki. Þannig að ég vona þetta sé, ávona þetta sé alveg einstakt dæmi. Að sögn odds er þetta í fjórða sinn á síðustu 10 árum sem fólk hefur látist í bruna í húsbíl eða hjólhýsi í umdæminu. Og þetta eru alveg skelfilegir bruna, þetta gerist gríðarlega hratt og ef að þú ekki kemst út bara á fyrstu mínútinu þá áttu enga von. Hann telur þó útilokað að hægt hefði verið að bjarga manninum þó símtali í neyðarlínuna hefði skilað sér. Í mínum huga þá er útilokað þessi maður hafi verið á lífi á þeim tíma sem þau hringja inn. Það er bara útilokað. Það hefði engu breytt niðurstöðuna. Það er vissulega hefði verið rétt og eðlilegt að þetta færi eftir öllum útköllum sem að berast eða tilkynningum eld og bruna. Þá viljum við hafa annað viðbragð og það sé strax. Koronaveirusmitum fjölgar með ógnarhraða á Bretlandi og álagið á heilbrigðiskerfið nálgast það sem mest var í vetur. Metfjöldi smita hefur greinst á heimsvísu síðustu fjóra daga. Hátt í 360.000 greinast nú á heimsvísu með COVID-19 dag hvert sem samsvarar því en er allir Íslendinga greinist daglega með veruna. Mestu munar fjölgun á Indlandi en faraldurinn er einnig í hröðum vexti í Suður-Ameríku og í Evrópu. Hátt í 13.000 Bretar greindust með COVID-19 í gær, en stjórnvöld þar gripu til hertra aðgerða í dag og skiptu landinu upp í 3 sóttvarnasvæði. The number of cases has quadrupled in the last 3 weeks. There are now more people in hospital with COVID than when we went into lockdown
on March the 23rd, and deaths are already rising. I'm now deeply sceptical that the government has actually got a plan to get control of this virus, to protect jobs or regain public trust. We've tried to give the Prime Minister the benefit of the doubt, but it increasingly feels like the Prime Minister is several steps behind the curve and running to catch up with a virus that he has lost control of long ago. Fyrsta viðbúnaðarstig nær yfir allt Bretland. Nokkrar stórborgir á borði Manchester og Nottingham eru á öðru viðbúnaðarstigi en aðeins Liverpool á því þriðja. Þar verða skólar áfram opnir en líkamsræktarstöðvum og börum lokað. It's about your own safety, isn't it? You have to do what you've got to do. So wear your mask, just be sensible about it. Don't go out getting drunk and hanging around with people that you don't know. And about being sensible. Upplýsingafundur almannavarna var óvenju fámennur í dag en með því vilja þau sem að stýra honum ganga á undan með góðu fordæmi. 50 greindust með koronaveiruna innanlands í gær. Góðan og blessaðan daginn. Velkomin á okkar upplýsingafund. Ég heiti Víðir. Með mér í dag eru Þórólfur og Alma. Það dró til tíðinda á 123. upplýsingafundi almannavarna í dag. Engir fréttamenn voru á staðnum og verða héðan í frá ekki viðstaddir. Myndveri hefur verið komið upp í húsakjönum landlæknis í Katrínatúni og fjölmiðlar spyrja þríeki spjörunum úr á fjarfundi á Teams. Við skoðum þetta í mars strax að vera með þetta snið á upplýsingafundunum. Þá vorum við í mjög þröngri aðstöðu sem að komum eiginlega ekki þeim búnaði fyrir sem þar þurfti. Núna þegar að þetta kemur upp núna þá fórum við aftur og skoðum þetta og niðurstaðan var að við getum gert þetta með þessum hætti hér í rýminu sem við höfum til umráða og þetta gekk allan mjög vel í dag, fannst okkur. 50 greindust með koronaveiruna innanlands í gær, meiri hlutin í sóttkví og á höfuðborgarsvæðinu. 1022 í einangrun og 4296 í sóttkví. 23 liggja nú inn á Landspítalanum, 3 á gjörgæslu og þar af 2 í öndunarvél. Sóttvarnalæknir segir að taka þurfi fækkun og smitum með fyrirvara, því umtalsvert færri sýni voru tekin en síðustu daga. Ég held að næstu dagar og vika núna muni skera svolítið úr það hvað árangur við erum að sjá af þeim aðgjöðum sem gripið var til núna fyrir það bil viku síðan. Þannig að ég held að sé allt of fljótt að fara að hrósa einhverju happi. Gagnrýni á sóttvarnaaðgerðir hefur aukist og undanfarið hefur borið á umræðu hvort þær séu í raun nauðsynlegar. Það er bara var vita strax í byrjun að þetta yrði miklu erfiðari vegferð núna í þessum fasa baráttunnar og ég held að það sé bara komið ljós. Við vorum að missa veiruna í veldisvöxt og ef að það hefði gerst og við höfum ekki gripið til neinna ráða að þá hefðum við geta fengið hér mjög útbreytan faraldur með mjög alvarlegum afleiðingum. Finnur Einarsson sem lést ásamt Jóhönnu Sigríði Sigurðardóttur konu sinni í vélhjólaslysi á Kjalarnesi í sumar hafði þungar áhyggjur af lélegum malbyggi á vegum landsins. Þetta segir dóttir hans. Slysið hefur verið rakið til galla í klæðningu sem lögð var á veginn 3 dögum fyrr. Pabbi var mjög með þetta erum þetta. Og þetta var eitthvað sem hann hefur bölvað í sand og ösku. Og hann lá ekkert leint á sínu skoðanum hvað var það malbygg og vegi. En hann var mjög meðvitaður hvernig veginir eru. Mikil hálka hafði myndast á veginum vegna þess að bygg blæddi upp úr klæðningunni. Slysið var þegar hjól Finns og Jóhönnu Sigríðar lenti árekstri við húsbíl. Klæðningin reyndist ekki standast kröfur vegagerðarinnar. Ég myndi vilja sjá að það verklagsferli í kringum við að gera á Íslandi yrði breytt og að verktakar bjóði ekki bara í verkið hjá vegagerðinni sem síðan á að sinna eftirliti með þeim. Rætt verðu við Heiðrúnu Finnsdóttur í Kastljósi eftir fréttir. Dómsmálaráðherra mælir í kvöld fyrir róttækum breytingum á lögum mannanöfn. Kona sem hefur ekki vilja kenna sig við foreldra sína, fagnar því að geta mögulega loks tekið upp ættarnafn. Verði frumvarpið samþykkt verið mannanafna nefnd lög niður, fólk fara að bera það nafn sem það kýs, taka upp ættarnafn og engin takmörk verða á hversu mörg nöfn má bera. Mannanafna nefnd hefur undanfarin ár fengið á milli 100 og 120 nöfn á sitt borð og hafum 70% þeirra verið samþykkt. Formanni nefndarinn að líst þokkalega á frumvarpið og sér enga vankanta á því við fyrstu sín. Þá hafi það ekki mikil áhrif að leggja niður sjálfa nefndina, en þjóðskrá fær samkvæmt frumvarpinu vald til að hafna nöfnum. Mér hefur þótt vera
svona mikil og heldur fleirum þótt mikil tilhneiging til þess að líta svo á að mannanafnanefnd sé einhvers konar talsmaður laganna. Dómsmálaráðherra var í viðtali í morgun þar sem hún talaði að fólk hefði verið í stappi við mannanafnanefnd og slíkt. En það eru þetta lögin og lögin sem að Alþingi samþykkti, Alþingi þar sem að hún situr. Aðalsteinn segist ekki vita til þess að í öðrum löndum séu starfandi mannanafnanefndir en að víða séu lög um mannanöfn og að einhver í stjórnkerfinu leyfi eða hafni skráningunni. Hann telur ekki oflangt gengið með nýju lögunum og segir þegar hafi verið mikið svigrúm til að velja eiginnöfn. Hins vegar hafi verið æskilegt að ráðast í breytingar á ættarnöfnum sem nú gert. Þú hefur ekki áhyggjur af því að foreldrar fara að í auknum mæli að skýra börnin sín einhverjum mjög furðulegum nöfnum? Nei, ég hef ekki sérstakar áhyggjur af því. Frumvarpið hefur áhrif á marga, til að mynda Eydísi Rán og systur hennar Ingibjörgu Sædísi. Við áttum mjög erfiða æsku og erum í þannig stöðu að við viljum eins og staðan er ekki heita eftir, ekki vera kennd við hvorugt foreldrið okkar. Systurnar hafa viljað taka upp ættarnafn í nokkur ár en ekki fengið leyfi til þess. Mér finnst það bara svo furðulegt. Ég veist að svo, það er svo skrítið bara hvers vegna er ríkið að vasast í því. En hvað tekur við verði frumvarpið samþykkt? Þá ætlum við bara að klára að ákveða okkur nafn og svo ætlum við að sækja nafnið og halda nafnaveislu. Já, umræður frumvarpið standa yfir í þessum töluðu orðum og hér hjá mér Sigmundur Davíð Gunnlaugsson formaður Miðflokksins og Áslaug Arna Sveinbjörnsdóttir dómsmálaráðherra. Já, Sigmundur, þú hefur gagnrýnt frumvarpið. Hvers vegna? Já, íslensk mannanafna hefur varðveist frá landnámi og raunar lengur. Þangað til núna á allt í einu að fara í rauninni afnema þetta eða rústa þessu. Þetta er hefð sem að tengir okkur við söguna og þykir athygli verð. Vekur jafnvel heimsathygli núna þegar landsliðin okkar eru farin að vekja athygli við það. Og það hefur verið ágætið samstað þetta hér á Íslandi. Þannig að fara út í þetta núna, svona menningar lausa frjálshyggju á þessum tíma, ég tala ekki það, að fara að eyða kröftum okkar í að rífast þetta. Ég tala ekki heldur sko þegar að verða reyna að setja í stjórnarskrá ákvæði íslensku. Þá minni ég bara á það sem að forsætisráðherra sagði hér og margir þingmenn aðrir þegar við kolfeldum sambarlegt frumvarp frá Viðreisn. Það þarf að skoða þetta miklu betur og það þarf að hafa tengsl milli menningarnar, íslenskunar, sögunar og mannanafna hefðarinnar. Áslaug, hvernig bregst þú við þessari gagnrýni? Ég er auðvitað bara ósammála þessu. Íslensk mannanafna hefð sem Sigmundur Davíð vitnar til varð ekki til 1996 við setningu þessara laga. Það voru hér mörg ár þar sem var engin mannanafna skráning og það var ekki haldið utan nöfn í íslensku samfélagi til lengri tíma. Þannig að ég held að Sigmundur Davíð ætti að kynna sér mannanafna hefðina einmitt betur af því henni verður ekki viðhaldið með lagasetningu. Hún hefur einmitt viðhaldið í íslensku samfélagi út af vilja Íslendinga. En af því að kerfið búið að vera þungt, það hefur mörg mál komið til mannanafnanefndar undanfarin ár og þá sýnir það auðvitað okkur að það er vilji til breytinga og ég skil ekki að þeir sem leggjast gegn þessum breytingum, þar sem er farið ákveðið milli vegur og að frumvarpið er ekki sambærilegt þeim málum sem hafa áður komið, ætla standi vegi fyrir því að til dæmis fólk sem eru orðið fyrir ofbeldi af hendi beggja foreldra ætla ekki að leyfa því að breyta kennina. Það hlýtur að vera vilji okkar og verkefni okkar að búa þannig hnútana að lögin séu þannig að sátt ríki þau og að þau séu þannig að fólki líði vel með þau og frelsi fólks til að ráða sínu eigin nafni hlýtur að vera ríkari en okkar til að takmarka þann samarétt. Takk fyrir þetta Áslaug og Sigmundur en alls voru nýju stjórnarfrumvarp á dagskrá hérna í dag. Þingfundur hófst klukkan 3 á óundurbúnum fyrirspurnum. Þingmenn hafa borið grímu í sætum sínum á þingi í dag en ekki í ræðustól Alþingis. Þingfundur hófst á umræðum hækkun grunn atvinnuleysisbóta. Það er eins og ríkisstjórnin gerir sér ekki alveg grinn fyrir ástandinu sem við erum stödd í. Fjölda atvinnuleysi er sóun sem við höfum ekki efni á. Og að þessu sögðu hef ég ekki útilokað að upphæð atvinnuleysisbóta verið tekið til endurskoðunar en ég heldur upphæðir almannatrygginga þannig að ég veit eiginlega af hverju háttvirtur þingmaður er að biðja mig um að fara hér með sérstök rök gegn hækkun atvinnuleysisbóta. Fleiri hafa gagnrýnt framkvæmd sóttvarna aðgerða á síðustu vikum og spurði Þórhildur Sunna Ævarsdóttir þingmaður Pírata dómsmálaráðherra út í lögmæti þeirra og meðalhóf. Og ég held að það megi vel miðla betur því mati og þeir umræðu sem við tökum í ríkisstjórninni og við þetta almannavarnadeild ríkislögreglustjóra og sóttvarnalækni af því að þarna er einhver lína sem við eigum að þora að ræða og við megum ekki bara horfa á sóttvarnar ráðstafanir einar og sér og segja að þær
trompi allt og þá megi ekki ræða frelsi einstaklingsins. Skýrsla Páls Hreinssonar endurskoðun á sóttvarnalögum var í kjölfarið tekin til umræðu á Sigríði á Andersen, þingmanni Sjálfstæðisflokksins. Í skýrslunni kemur fram að nauðsynlegt sé að skýra betur ákvæðum valdheimildir stjórnvalda. Þrátt fyrir að Íslendingar hafi gengið skemur í ýmsum sóttvarnaráðstöfunum en velflest önnur Evrópuríki, skemur þegar horft er til þess hvað hefur verið gert hér og nægir þarf bara að nefna ríki þar sem sett hefur verið á útgöngubann, börnum hefur verið haldið heima og fleira, þá hefur komið hér upp tölvörðum ræða, þannig að ég vil endilega eiga hana hér og hef búið það fram hvenær sem er þegar þingið kallar. Umfangsmesta og dýrasta rannsóknarleiðangri norðurslóðir lauk í dag þegar ísbrjóturinn Polarstern kom til hafnar í Þýskalandi. Leiðangursstjórinn segir að gögnin sem safnað var eigi eftir að gjörbylta loftslagsrannsóknum á norðurslóðum. Polarstern lagði úr höfn í Tromsö í Noregi 20. september í fyrra. Hann satt fastur í ís allan veturinn, rak yfir norðurpólinn og gerði leið fjöldarannsókna sem ekki verið gefist tækifæri til að gera áður. Der Arktische Ozean hat ja keine Wetterstation, da ist Eis drauf, da gibt es keine Wetterstation. Das heißt, unsere Daten von da oben sind ganz dünne und wir brauchen gute Daten, noch besser zu begreifen, zu messen und vorherzusagen, was passiert mit uns hier an Land in Europa. Skipið lagðist að bryggju í Bremerhaffin í Þýskalandi í morgun eftir eitt flóknasta og dýrasta rannsóknarleiðangur sögunar. Á 500 vísindamanna tók þátt frá 37 löndum. Á blaðamannafundi í dag sögðu vísindamenn leiðangurinn breyta miklu fyrir rannsóknir á loftslagsbreytingum því þeirra verði fyrst vart á norðurslóðum og þær geti síðan haft áhrif allan heim. Wir haben mehrere Rekorde der Arktiserkundung gebrochen und wir haben die Landschaft für zukünftige Arktisforschung neu definiert. Uns ist da Großes gelungen. Ich glaube, man kann wirklich sagen, dass die Expedition ein historischer Meilenstein der Polarforschung war und auch in langen Zeiten noch so wahrgenommen werden wird. Und wir kommen jetzt zurück mit einem Schatz an Daten und Proben, welcher die Klimaforschung dauerhaft verändern wird. Netverslun með matvæli hefur margfaldast frá því sóttvarnaraðgerðir voru heftar á ný og eiga verslanir fullt í fang í með að mæta aukin eftirspurn. Úti á Granda í Vesturbæ Reykjavíkur Baldur Benediktsson starfsmaður snjallverslunar Krónunnar að taka saman pantanir og raða þeim í kassa. Þetta getur tekið tíma enda mörgu að huga, en sexinum yfir daginn eru pantanir gerðar út til viðskiptavina. Baldur segist finna vel fyrir aukinni eftirspurn. Þannig að ég hef alveg fundið fyrir því. Pönturinn er líka orðinn stærri og bara yfir höfuð alveg finnum alveg svolítið fyrir hérna nýju bylgjunni. Það bara Já, við finnum fyrir gríðarlega aukinni eftirspurn í ljósi þessa nýrra faraldurs en hún hefur bara aukist mánuð frá mánuði og orðið að ég raun að vera algjör sprenging núna á síðustu tveimur vikum. Framkvæmdastjóri Heimkaupa tekur í sama streng en þar hefur eftirspurn fjórfaldast á síðustu vikum og fyrirtæki þurft að bæta við sig starfsfólki. Og það það mikið að gera okkur núna að við sendum daglega sem sagt, samdægurs til viðskiptavina sem panta hjá okkur en núna í dag er það þannig að þú pantar í dag þá færði ekki fyrir á morgun. Þannig að við í rauninni önnum ekki þeirra eftirspurn sem að er. Þetta er auðvitað gríðarlegt álag á okkar verslanir að því við erum að tína úr okkar verslunum sem á auðvitað okkar starfsfólk. Þannig að við erum að raun að bæta við fólki og svona afhendingartímum til þess að mæta þessar eftirspurn. Það hefur gengið rosalega vel en við getum gert ennþá betur. Það er eftirspurnin er til staðar. Er þetta meira heldur en við sáum í fyrstu bylgju faraldursins? Þetta er kannski svona á svipuðum nótum og hérna en það er nú aldrei ómögulegt að segja hvað við myndum selja ef við værum að anna þessu öllu en hérna ég myndi segja þetta væri svona svipa núna. Já, stjórnendur matvöruverslana þeir hafa verið að bregðast við breyttum aðstæðum og það hafa veitingamenn líka þurft að gera en nú mega ekki fleiri en 20 koma saman á veitingastöðum. Jakob, þið hérna á Jómfrúnni, já, þið hafið meðal annars verið að bjóða upp á heimsendingar þjónustu. Hvernig hefur það gengið? Já, það nú þannig að það ákveðin grundvöllur veitingarekstrar að fólk megi koma saman. En við höfum brugðist við ástandinu með því að, eins og nefnir, fara í aukið áherslun á heimsendingar og fólk koma sækið til okkar matinn. Er það að bæta upp fyrir það tap sem þið verði fyrir út af þessum takmörkunum? Því fyrir fjarri, við erum í þeirri aðstöðu að við erum með 100 manna sal. Ég má taka inn 21, það er rauninni 17, ég veit dref frá svona lágmarksmönnun. Þannig að þetta kemur ekkit í staðin fyrir neitt en það hjálpar til í erfiðum aðstæðum. Hvernig hefur gengið núna þessa
eða rúma viku sem þessar aðgerðir, hertu aðgerðir hafa verið í gildi? Þetta voru náttúrulega hertar aðgerðir, það voru aðgerðir í gangi fyrir meira en viku líka. Auðvitað er maður bara svolítið óttaslegin sko, hvað verður jólinn og hvernig þetta mun ganga tilbaka og svo saknar maður auðvitað aðkomu stjórnvalda svolítið. Þið með byggið, ja, byggið og á jólavertíðinni, það er þá mikilvægt að það verði ekki svona ástand í desember. Já, ég lýg engum það að á Jónfrun eru búin að bóka á 800.000 manns í aðdraganda jólana og aðvendinni og það verður snúin staða ætla að hérna, taka inn 17 manns og annað þeim fjölda. Er ríkið að já, hjálpa ykkur nóg? Þeir mættu gera meira, það er hérna, mér sýnist eina leiðin sem að fyrirtæki okkar aðstöðu hafa er í rauninni skuldsetning og það er engin lausn að skuldseta sig út úr svona vanda. Takk hérlega fyrir þetta, Jakob, og við látum þessu lokið. Já, takk fyrir það frá Jónfrúni. Hrafn Guðmundsson, veðurfræðingur, spáir vaxandi í suðaustanátt á morgun, það þykkni upp sunnan og vestalands en verði létt skýjað fyrir norðan og austan víða suðaustan kaldi eða strekkingu vestan til síðdegis en hvassara á norðanverðu Snæfellsnesi og gul vindaviðvörun sem þar tekur gildi. Hiti 5-10 stig á morgun. Nánari spá Hrafns kemur þegar Einar Örn Jónsson hefur sagt okkur íþróttafréttir. Hannes Þór Halldórsson var ekki sáttur við fyrsta markið sem Ísland fékk á sig í 3-0 tapi gegn Danmörku í þjóðadeildinni í gærkvöldi. Það engar líkur á hann að sé þetta, hann giska bara á það. Los Angeles Lakers vann í nótt 17. meistaratitil sinn í NBA-deildinni í körfubolta. LeBron James var kjörinn besti leikmaður úrslitakeppninnar. Og 44% leikmanna úrvalsdeilda karla og kvenna í fótbolta vilja enda Íslandsmótið nú frekar en að halda áfram. Talsverður munur er á afstöðu kynjanna. Og þá í lokin ætlum að fara yfir helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Tugur vitna hefur gefið sig fram vegna húsbíls sem brann í Grafningi á föstudagskvöld. Þetta er fjórða dauðsfallið í eldsvoða í húsbíl í umdæmi lögreglunnar á Suðurlandi á innan við áratug. Kórónuveiru faraldurinn geisar nú sem aldrei fyrir allan heim. Metfjöldi í smita hefur greinst síðustu fjóra daga. Bretar hertu sóttvarnir í dag. Þar er álagið á heilbrigðiskerfi nú meira en þegar útgöngubann tók gildi í vetur. Maður sem lést á samt konu sinni í vélhjólaslysi á Kjalarnesi í sumar hafði haft áhyggjur af ástandi vega á landinu. Slysið hefur verið rakið til gallaðrar klæðningar á veginum. Verði frumvarp dómsmálaráðherra mannanöfn samþykkt verði mannanöfna nefnd lögð niður og taka maður upp ættarnafn. Kona sem ekki hefur vilja kenna sig við foreldra sína fagnar því að geta mögulega loks tekið bættarnafn. Netverslun með matvæli hefur margfaldast frá því sóttvarnir voru heftar á ný. Framkvæmdastjóri Krónunnar segir að algjör sprenging hafi orðið í eftirspurn á síðustu vikum. Hér þessum fréttatíma ljúka, þeir næstu eru klukkan 10 í kvöld í sjónvarpi útvarpi. Og við minnum ykkur á spilararúf sem að finna á vefsíðu okkar rúf.is. Svo má einnig njóta allra dagskrár okkar í Rúf appinu fyrir snjalltæki. Verðið sæl.